Wala, dito yung ano, gago. Parang mga Ano siya, no? Shift? Hindi, nandito, first thing. Wala na yung coin. Dahil na ako eh. Ano di dulo? Nagbayan ng stand, pusa ng yawa, di ba? Atay. Baklis. Pamitsa eh. Gigi. I carry winter wherever I go. Nice, cool. Understood. Ito na, buwak na po na yung Jakiro na, di ba? Watch yourself. Papa na ako din ha. At sa baba oh. Free kill lang dito gamalo ba? Tipigod sa baba. Ah, wala na, Sa nakikita. tayo. Back na. Sige. Patay na oh. Watch for winter. Naipak ka. Alay, ito sa kwa. Silent ka. Nice ka. Awa ng tanga na yawa. Ayan na. Sayang buto. Nice ka, Nol. Ayun lang ba, hindi ako nakapagano ba? Ball down. Simoy ng hangin sa akin ay lumalamig. Fingers. Kasi may support ako ni Anthony. Ay, wala siya reaction. Except. Hi, Arvin. Awa naman na tayo si Maadang. Wala siyang pakialam ni Wala kang Basic. pakialam, Anthony. Buisit ka. Di na yan makareact Basic. Yung boss na yung bosses. Up. Ikaw, Wait, pa-reveal Anton. ka muna ng bosses mo nun, Migo. Ah. Sige. Ano gusto ka? Tara, go lang ng go. Mas kayo, unstoppable. A coldness grows in my breast. Delicious. Putang ina nila, nakakot mong yawa ka. Tanga. Marunong. Heal ba kita to next? Kinan Lumot! pa ko ni Gunggong. Tanga. Ay shit, putang ina. Napatay yata ako. Tanginang Jakiro talaga oh. 30 naman ni gago. Depende life, puta. May Jakiro pala nakatago doon. Pwede mo ko invest. Ano, patay natin Ayaw, yan, oh. kaya tap. O, tara, oy. Kaya ba tap? You know. Kadzek. Ano, Dot? Tulungan kita dyan sa top? Hindi, ayos lang ako dito. Your top Sure, tower iyak is ka under na. attack. Op, top May ka na pak dito, dito. May pak. Tapang ko nga, tingnan mo. Pero kaya natin yan. O, tara, o. 5 minutes dagger na. Ano na Ultihan ko ito, Scar, Watch mamaya. yourself. Dito na lang siya. That seems wise. Wardo, sayang Warded ward. dito, basic. Punta ako sa mid, ano? I carry Tara. winter wherever Galing ah. Mid. Pero amigo, try lang kung makatch. You know, Ako na yung beat I ni. just might. Wow. Anong delikado kang yawa, nice kami ko. Yes, child. Nice kamig. Yes. The enemy's middle tower has fallen. Dire's structure. Kill na tong, ano, more? Your top tower Tara, tara. is under attack. Ano, go ba natin Nagbaba to? si ano? Baby boy. Baby boy. Baby boy. Baby girl. Your top tower is Bumaba si under baby girl. Bibi boy ba ang kalasim? Tapos sana yun. Nadream ko. Nadire. Ayan, coming. May pack, naka-double DD. Kako, patay ako. Asa kayo? Isa buti, hindi ako na ano. Ulti mo lang dyan, basic. Uli ka. Patay ako. Sige.
sige. Back muna kayo, back muna kayo. Back ba? Baka maduin. Gigi. Makapag-TP ang Jakiro ha. Ayan o. Ano magagawa yan? Ang inong fuck yan, bobo. Tama naman ang fuck. Nice na, Dol. Tangina, galing naman ang ulti mo doon, Bese. Ganun lang. Parang masyadong delikado. Shader, tandaan mo itong gabi na to. Pag wala si Shemine, panalo ka. Swiftly. Automatic yan, Bese. Automatic. Enemy's Automatics. bottom tower has fallen. With a sweep of my wings. Kailangan Hindi sabihin kita to yan. next. Oo. Iwan na kita, bala ka na sa buhay mo. Oo. There. Dol. Understood. Yes. Basag ta. Party Wala, dito yun. natin. Nag-farm yun dito. Your Nice middle one. tower is under attack. Eh, basag tayo. Hit tower. Word ako dito. Your middle tower is under attack. Have a care. Your middle tower is under attack. Ayan, sana naman ah. Tingnan mo. Your middle tower is under attack. Diyan? Oo, meron siguro, Bese. Yata. Okay. Umakyat na yung Ay, gago, nandito sa akin. Butang eh, nang I can heal budas you. talaga ng... Makablink ka. Ah, blink. Ah, nice ka. Di ko kaya. Eh, putang eh, nakita pa rin ako, amigo. Buhay pa ka. Salamat. Dito magawa ko. Let's Putang ina. Kung ginuguni ka ako na pa. Ang ina mo pa. Gago. Nice ka, Vincent. Patamorplay. Turun, tulay duel, wala tanan. Tara, may duel, ulit Yun duel. yun. Andyan siya no. Ito oh. Magagawa mo. Ang yan ang Jakiro, yawa. Nakasurvive ang yawa. Ay, silver eh. Galing. Putang ina, grabe, galing. Ayun, no. Grabe ka, Bob Galing. Tiktik. Ay, buisit talaga, oh. As Grabe ka, soon as Bob Tiktik. Apir, galing ni Bese, oh. Tayo na, yung mga apir. Tangina na talaga. Ay, apir. Apir, Bob. Apir na siya. Kasi yun. You know, I think I just might. Dapat may silence, oh. Very well. Hello pa ko, Bese. Let's go, Bese. Attack. Every night yata nalalaro mo, no? Trouble yourself not. Smoke arena ko. Wings beating. Heal kita to next. Oo. Patience, child. Watch. Baba, huli tayo. Huli natin yung Murplings. Ito. Tower is under Ulit mo attack. ah. Your middle tower Uy, has paghapon. Putang Ako, back, ina, guys. pabuisit talaga. Fuck guys. Guys, sana kayo. Ay. Tama na. Ay, bakit? Ayun. Bakit yun? Sige. Ay, sorry. Sabi mo kasi. Kaya nataranta ako. Sige na. Fuck, guys. Kaya pa nito. Tingnan mo yung pack, Kaya Bese. pa ni. Una na, patay na yung PUP ha. Kaya pala. Wala mga damage yan. Ubus ka yan doon yan. Let's go, no. Walang duel yan. But the love is closer to Papa her own.
Kita mo na si Topson to next. Ayun, Topson mga na silence. pinas. Putang ina, daming silence siya. Nakakil siya, ano? Nakakil pa yung pack, gagi. Hello! Pawi next game. Hi, Kenneth. And Kenneth. Ano next item? 4 stuff. The winter worm. Smokerino? Understood. Your bottom tower is under Tormentor mo attack. na. Nagmanpak na ako. Baka yung XP ng pack nun. Winter. Stuck lang. Ano plano? Bakit ang Kakarino, pakalag? Yawa. Agmasado ko guys. Stuck ko muna to next. Dots, pag-pipe ka siguro, Dots. Ay, stuck ko. Huwag ka epal. Ito mga next card, eh. Solid performance. Trouble yourself now. Ah, TNT. Orator? Tormentor ba? Ah, Ah, Bro. Yes po. Ingat. ang ina, nandun sila sa top. Oh. Ah, that seems wise. Hingi pa ng pasalubong. Hindi pa nga nakalis. May smoke ka dala, Bessie. Oo. Sige, pop mo agad. Tara, tara, tara. tara, tara. Your top tower is under Tara, tara. Wag yan, wag yan, wag yan. Wag mo na yan, wag mo na yan. Ikot tayo, Likod ikot. mo na, likodan. Your top tower has fallen. Yes, child. Nagbasag pa. Ah, I know the way to go. Sana kayo, ha? Is under Panginoon attack. nyo. Di ba nag-arrest itong mga gonggong? Very Ayun. well. dito lang yan. Diyan yun, no? Dito yun, no? More flick. Your top tower is under attack. Uy. Malapit ka ba, Dots? Ito, ito, ito. Elandol, Elandol! Nahuli ko, nahuli ko. Patan! Ah, tama ka ba? Nice gun. Very well. In a frozen blast, my old wings beat with youthful strength. Pwede ata tayo mag-cross yan eh. Ano, game? Sa baba. Tara, Roshan, may ano tayo. Portal na lang, portal. Understood. Baba Baba. taas. TP lang ako, TP lang ako. Baba. Eh, mamahuli ah. Trouble yourself now. Yan, takot Up, yan. up, duelino. Up, double DD, oy! Dali, Totski! Kunin mo, Bessie. Kunin mo, Bessie. Nice ka, Bessie. Nice ka, Pwede Bessie. mo i-ano, Bessie, Sige. Ang tawag na yun. Critical skill, Bessie. Ah, kahit ganon, this is si Cancel. Sayang. I'm dead. Takas pa yung pack. Yun lang, heal mo lang sarili mo. Tara, ubos sa kanila yan. Wala naman na si Gamas. Wala ba mag-Bessie na? Tangina kasi itong yawa. Nice ka, Dol. Pangkina mo Grabe ka. na mana ito. Kaliit naman ang mana. Magbabuyback na ako, magbabuyback na ako. Wag mo. Wag. Wag baka wansikan. Tara, Roshan tayo, Roshan. Sabi na trip talaga si Bessie. Rosian. Travel wing in wing. I know the way to go. May smokerino pa ako, ah. Paperino ka after mag-Rosian. Tingin ako mana. May mana boost Ako, meron. Have patience, child. Grabe ka macho ni Dotski, oh. Yes, child. Ha? You Grabe know kaya, ano, macho. freeze.
Gamalo, skillan mo Gamalo, first skill. Grabe, tipid na tipid si Gamalo. Ultihan ko na. Hindi mo naman yan maulti. Uy! Oh, Hindi kala ko ko na kukunin ni Vince. Watch for winter. Ito masyado. Ay, mabante mo, hindi Tara, na-click. ano, bot tayo, kunin natin yung tormentor Hindi na lang. na-click yung ano. Tara. May smoker rin ako, bro. Hindi na-click yung Aegis. Ito, sa akin na ito. Kitang-kita, lumapit. Watch yourself. Ay, awa talaga. Dami ah. Oh, Mali. Tadol. ano, dami oh. Guys, ikunin mo yan oh. Ayoko. Yan na yan. Oy, lapit ka dito. Ayun. Sorry mo na, sorry. Arkin busy dito sa akin busy. Dami auto. Aray, putang ina, ang hapdos naman. Padam. Ang hapdos. Hindi ako na-block ni Gamalo ko. Pakerino. Ayaw niyo ba kami? Napatay si Gamalo. Ina. Ay, swap. Ay, bro, pakuna. Ay, sana. Kabalik ako ah. Call ko lang. Nice ka, Dotske. Pangina mo, matras yan mo, dinagit. Dito, call. Hit ka lang, may Aegis ka. Nice ka, Dol. Ito lang. Kaya yan, Dol. Putang ina, yawa talaga. Ang mga silencer. Magba-buyback na ako. I bring the breath of winter to the Wait lang, Dol ah. land of Putang ina. Ano timing? Ano yun? Dol, takin na yan. May sentry. Nice. Namatay sa neutral, tangina. Yawa na boses talaga yan, di ba? So, next heal ba kita? Oo. Ngayon na? Sobra nata sa alak sento ni. Kakasubo na. Kakasubo. Ang bonak, namatay sa neutral. Tower, tas tormentor ah. Putang ina, nalagpang yawa talaga. Ay, Enemy's bottom tower. Gusto yan. patay. Ay, okay lang ba yun? Hindi, paano tayo. Dapat yung pack mahuli talaga. Hello. Dapat pala hindi tayo dikit-dikit kasi na-coil pala tayo. Ama. The jungle Your has middle tower everything is Axe under attack. desires. Your middle tower is under attack. Palagla. Aba, si Emrin! Love you, Emrin. Grabe na siya. Gamer na Your gamer. middle tower is under attack. Mapa Honor of Kings or Dota. Ay, 13 pala. When Go. ko kaya Tapos makakapit? aga. Ito ba? Smoke ba? Hindi. Heal kita, Antonix. wings Oh. beating. Kulang ako sa damage kasi. Ah, that seems why. Tara, smoke tayo ulit. Kakabili ko lang. BKB na ako. Congrats. Kain mo na. I think I just might. Understood. I know the way to go. There. Sali busy. Ayun. Ito. Ano ba Ito pak guys. Ito. Go. Layo namin. Sige ko. Hindi, patayan. Putang ina mo. Nice one. Isa yan. Putang ina na uli. Helmet eh. Yan. Oh. Morph tayo guys. Morph guys, morph.
Bulok, Tangina, mga sinuntok bulok. pa ako, gago. Sino papahil? Sino I papahil? know the way to go. Ako muna. Ano, James? James. Have patience, child. Kita mo yung heal ko sa'yo doon, Gamalo. Alam ko nanginginig ka na sa taas. Oo, bese, tangina, save by the bell. Dire structures are Save fortified. by the bill. Your bottom tower is under attack. Have a care. Anong ganda yung combo nyo ni ano, bese? Masyadong nang sisave. Nino? Your bottom tower Ayan is ni Bibigads. Bibigad. Anyawa. Swap tapos sila God po. Tangina. Ano nila alam anong gawin? Heal kita, Dot. Your bottom Okay lang, tower best. is under attack. The Ah, enemy's yeah. top Oh. tower has fallen. Your bottom Hindi ako. tower is fallen. Hanapin ko ng Jakiro. Is under attack. Ito, salubungin nyo. Ayun, ayun, ayun. Ito, uli. Ay, gago. Ano ka, BKB, ha? Wow! Dos! Ay, puta! Nadilit ako, guys. It's a trap. Wala ka BKB or Mantan to rin. Patay ka masaya. Oo. Or Lincoln man lang. Magpapakit na lang muna ako sa stream. Try daw natin yung backdoor. Putang inam. Bunat yan. Awa, ano, napa ba ni Duel? Wala na doon. Wala. Wala. Ay, Look na. Nadirita na. Back mo na. Your middle tower is under attack. Ibo, low kayo din gago ni Bo. Apat sila, pwede kill. Pwede siya kasi. Harap, TP ko baba. Pwede siya kasi. Ikaw ka. Migo, kanilang morpling yun, Migo. Kaya na ito eh. Wala ka na segment doon. Kaya na ito eh. Wala man nadakpan ng pakbod. Root na kita. Dapat wala sa lagi. Nakita na kasi sila Anthony. hindi pa namatay yung tas ko. Wala pa ako nun. Sabi ko pa. Hindi, sila ba? Nakita na sila ba? Antayin ka sana namin. Oo. Kasi nakita sila eh. Kinakabahan ako Your kasi bottom hindi ko tower alam is kung under attack. mananalo ba to Radiant o structures matatalo. are Panalo fortified. yan. Nalo yan, BC. Hindi pwede mo nalo. Your bottom Wala man kayo mga BKB or ano. O Lincoln. Bagal. Your bottom Hold, tower is under ma-silence your kayo, bottom ma-hold, tower has wala na. Oo fallen. nga, oo Hindi nga. matatanggal yan sa ano. Disperser. Magde-disperser naman ako eh. Your Spencer? middle tower is under Dispenser? Chaps. Gabayaran mo ko ng Spencer, Dol. Yes, child. RS pa. Very well. RS tayo. Ano mo na, Yes. patay mo na Ito, ito. ito. Ah, ina mo. Ay. Eme. Nag-ward. Watch for winter. You know, I think I just Tuloy Pakinulo ko. Igagaw nila ata yan. Hindi yan. Sige, pagaw ko. Nice ka, Dol. Patay tumpak. Save ako! Wala na, save! Ayun. Wala, na-burst na. Yang yung pak. Patay tumpak.
Tunaw. Mark. Okay, Mark. Oh, patay to. Ito muna. Makulit ko eh. Ano ka, RG yun, no? Sinagol mo yun, patay yun. Hindi pa daw. Vision ka, bobo. Ryan na. Sinis siya. Sinis siya. Gagi. Rips. Dire structures are fortified. Ares stop. Sunod. Radiant structures are fortified. Kill mo tong creeps, Bessie. Ay, wala. Hindi umabot. Freeze where you are. The enemy's middle tower has fallen. This turn. Watch yourself. You know I will. Very well. I-rush na wala pa. Wings beating. Meron na, baliw. Tara. Banner. Ay, Tara, banner, wala oh. sila 40. Wala sila 40. Banner. Banner, Bessie, oh. Di ba Huwag mo na muse ako ka namin? likutin. Huwag mo na ako likutin. Likutin. Ikaw ang muse eh. Dapat ikaw maghawak ng banner. Okay na. Punta na dal basketball. Basketball. Saan ba ito ilagay? Dito, Bessie, dito. Sa libro? Kita to sa marka na yan. No ground. Smoker Wala yun po. ako eh. Hanggang bungo. You know, I think I just Dito mo, dito. Wait lang. Ayan na, putang ina mo. Your middle tower is under attack. Dito, no? Uy, gago. Ikaw pala yan. Gago. Call sana. Discall. Labis Tara. call. Gago. Ikaw pala yun. Your Oh, middle yung meet natin, okay lang yon. Okay, dumikit sa akin. Awa talaga. Tipi ako dyan. Tipi ako sa... Wait lang ha. Wait Tara, lang ha. hero na lang. Your middle tower is under attack. Iyak gago. Iskandol. Putang ina. Punta ba? Ibak ko gago. Akala nila wala akong BKB. Putang ina Punta mga ako. tanga. Punta ako. Ayan pa. Hindi pa lang tayo. Okay, pak. Papunta na ako guys. Mark, oh. Nag-buyback. May back yan. Hindi yan marunong eh. Eh ano, naka-AG yan oh. Dagunin mo. Snow po lang. Ha? Gago sa dun. Mission lang. Mission lang. Mission. Dito ka. Tara, walang kasama. Patay ata ang morph. Patay ata ang morph. Patay nila. Enemy's top tower. Trabaho mo na. Trabaho mo na ako. Patawalan ako ng mana. The enemy's top barracks has fallen. Ayun, naka-double down si Bis. Naka-double down. Wala ka kasing tiwala. Hindi ah. Kalimutan ko na. Para saan yung banner, guys? Mamaya tawagin na yung team natin. Pwede mo dito lang pag dumaan yung creeps natin, naka-vitamins. Ah, Dito lang pag muna. nalabag ko na kanina pa ron. Saan? Ah, doon? Oh. Pamana daw, Bessie. The enemy's bottom Nag-aawa ako. Parang Si Bessie, guys. Gago. Magpintuloy yung ano ko. Wala! Ayun! Gago, lumabas din. Oy! Ay! Ano naman gusto yun?